מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה דף י"ג עמוד ב'. די היינטיגע שיעור ווערט פארגעלערנט לעילוי נשמת עדינה מרים בת רות יוטא. לאמיר נעמען די גמרא די צווייטע שורה פון אויבן. דרש מרימר, האט אמימר גע'דרש'נט, הני סריסי דסורא, די פעקלעך פון האלץ פון כינים וואס מען האט פארקויפט אין סורא, מסככין בהו קען איך דאס נוצן אלס סכך, און אף על גב דאגדן, כאטש וואס זיי זענען געבינדן. און אונז האבן דאך געלערנט, חבילי קש, חבילי עצים, חבילי זרדים, איך קען דאס נישט נוצן אלס מיין סכך, א גזירת אוצר איז דא. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, די פעקלעך וואס קומען פון סורא דאס קען מען יא נוצן. פארוואס? ווייל למניינא בעלמא הוא דאגדן. נארמאל ווען איך האב א בינטל, האב איך א בינטל ווייל איך וויל עס גיין store ן אזוי, איך וויל עס אוועקלייגן אזוי. און אויף דעם האב איך טאקע געהאט א פראבלעם, מען קען צוקומען צו א פראבלעם פון גזירת אוצר. דער מענטש וועט מאכן א טעות, און ער וועט זען, איין מינוט, איך לייג דא בינטלעך, כאטשיג באמת וואס די יאר לייג איך עס ארויף לשם מצוות סוכה, ער ווייסט וואס ער טוט, אבער למעשה קען צוקומען דורך דעם אז ער גייט זאגן, מילא איך זיץ אין אזא סארט סוכה, צו איך זיץ אין א פלאץ וואס איז א אוצר, און ער כאפט נישט די אוצר פלאץ איז דאך נישט געמאכט געווארן לשם צל, איז דאס כאילו ער זיצט ביי זיך אין שטוב אינעווייניג. איז פאר דעם דארטן האבן רבנן געמאכט א גזירה. מה שאין כן דא, וואס די גאנצע סיבה פון מאכן א פעקל איז נאר למניינא בעלמא, כדי צו האלטן חשבון, אזוי ווי מיר ווייסן למשל היינט, ווען איך קויף אייער, דארף איך נישט גיין ציילן וויפיל ליגט אין א באקס, איך ווייס ליגט דארטן אדער זעקס, אדער 12, אדער 30, דאס הייסט יעדער ווייסט שוין די פארמאט קומט כך וכך אייער אין אזא באקס. איז די זעלבע זאך דארטן אויכעט, מען האט עס נאר צוזאמגעבינדן און יעדער האט געוואוסט אין דעם פעקל ליגט פינף, 10, 15, ס'הייסט ס'איז געווען עפעס א מנין פון העלצער וואס ליגט אינעווייניג, און דאס האט יעדער פארשטאנען. איז דאס איז געווען די סיבה דערפאר. אבער למעשה ווען עס איז געקומען צו טריקענען, האט מען עס געלייגט אויפן דאך, מען האט עס געדארפט עפענען. און פאר דעם זאגט ער, אז דו נעמסט אזא פעקל, וואס די גאנצע פעקל איז נישט געמאכט כדי אוועקצולייגן אזוי, צו מאכן דעם אוצר אזוי, נאר עס איז פשוט געמאכט למניינא בעלמא, קען איך נעמען אזא בינטל, עס ארויפלייגן אויף מיין סוכה, איך טראכט אוודאי איך מאך דאס לשם מצוות סוכה, היות ס'איז א זאך וואס איז גידולו מן הארץ, ס'איז א זאך וואס ווערט נישט טמא, קען איך דאס נוצן פאר מיין סכך. אמר רב אבא זאגט רב אבא, הני צריפי דעורבני, איך וועל דיר זאגן נאך א דין. ס'איז געווען אזעלכע קליינע huts, וואס די וואס האבן געפאנגען חיות צו פייגלעך, האבן זיך געמאכט אזא קליינע hut און אינעווייניג האבן זיי זיך באהאלטן. יעצט דאס איז געמאכט געווארן פון ערבות. טראכט ער זיך, איין מינוט, איך האב דא א זאך וואס איז גידולו מן הארץ, ס'איז נישט א זאך וואס ווערט טמא, און אויב אזוי לאמיר דאס נוצן פאר מיין סכך. און אויף דעם זאגט ער, כיוון שהותרו ראשי מעדנים שלהן, די מינוט וואס דו גייסט עפענען דעם קניפ פון אויבן, דעמאלטס כשרין, קען איך עס גיין נוצן. ווייטער נישט דא קיין פראבלעם אויף דעם גזירת אוצר, איך האב דאך געעפנט דעם קניפ, און מיט דעם ווייז איך אז איך ווייס וואס איך טו דא, איך ווייס ס'טאר נישט זיין קיין בינטל, און אויב אזוי דו גייסט זיך מסכך זיין מיט דעם איז דאס כשר. און אויף דעם פרעגט די גמרא, והא אגידא מתתאי? ס'איז זייער פיין און וואויל אז דו ביסט געגאנגען און דו האסט טאקע געעפנט דעם קניפ פון אויבן, און למעשה פון אונטן איז דאך אויך דא א קניפ, און אויב אזוי דו עפנסט נישט פון אונטן, איז ווייטער האב איך דא א חבילה, און אויב אזוי ווייטער ווי קענסטו גיין מתיר זיין איך מעג דאס נוצן פאר מיין סכך? איז אמר רב פפא ענטפערט רב פפא, דשרי להו, ביסט גערעכט, מען רעדט דא אין א פאל וואס ער האט עס געעפנט, דאס הייסט נישט נאר וואס ער האט געעפנט פון אויבן, פון אונטן האט ער אויכעט געעפנט. הייסטו פרעגן א מינוט וואס די חידוש? די מינוט וואס איך עפן ביידע קניפן אויב אזוי וואס די גרויסע חידוש? און די חידוש פון דעם איז אז כאטשיג וואס ער לאזט די שטריק אינעווייניג, די קניפ איז טאקע אפן, אבער די שטריק איז נאך אלץ דארטן, זעהט עס אפשר אויס ווי א געבינדענע זאך, אפשר וואלט געפאסט צו זאגן מאך דאס נישט גזירת אוצר, און אויף דעם זאגט ער ניין זאלסטו וויסן, כשרות איז כשר, איך קען זיך גיין באדעקן מיט דעם, איך קען דאס נוצן אלס מיין סכך. רב הונא בריה דרב יהושע אמר, אפילו תימא דלא שרי להו. ער זאגט ניין ניין ניין, מען מוז נישט רעדן א פאל וואס האט געעפנט. לאז די אונטערע קניפ צוגעמאכט. און כל אגוד שאינו עשוי לטלטלו לא שמיה אגוד. דו ווייסט וואו דו מעגסט עס נוצן? ווייל די אונטערע קניפ נישט געמאכט בעצם געווארן צו האלטן. אז איך האב א קניפ וואס האלט די זאך צוזאמען, איך קען עס אנכאפן די גאנצע זאך און בלייבן איין פעקל, האב איך טאקע א פראבלעם. אבער דא, וויבאלד די אונטערע קניפ איז נאר פשוט צו האלטן דעם shape, אבער אויב גייסטו עס אנכאפן פון אונטן און פון אויבן איז דאך אפן, גייט צוזאמענפאלן די גאנצע זאך. און פאר דעם זאגט ער דארפסט נישט עפענען די אונטערע, לאז די אונטערע צוגעמאכט, וויבאלד איך קען עס נישט אנכאפן אזוי, הייסט עס נישט קיין אגוד, קען איך עס גיין נוצן, איך קען עס ארויפלייגן אויף מיין דאך און דאס נוצן אלס מיין סכך. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רב אבא אמר שמואל, ירקות שאמרו חכמים, ווי מיר ווייסן חכמים האבן געזאגט אז אדם יוצא בהן ידי חובתו בפסח, אויף פסח איז דא פינף סארטן ירקות וואס איך קען נוצן פאר מיין סכך, פאר וואס איך קען נוצן פאר מיין מרור, הצד השווה שבהן. ס'איז דינע leaves, ס'איז ביטער, קען איך דאס נוצן פאר די מצוה פון מרור. זאגט ער אזוי, זאלסטו וויסן אז איך גיי נוצן מרור, און איך גיי מיך מאכן א דאך דערמיט. לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה און פארשטיין פון וואס מען רעדט דא. ווי מיר האבן שוין דערמאנט, א מענטש וואס האט א דבר טמא, א מת. לאמיר ערשט נעמען א מת וואס ליגט אינעווייניג אין א הויז, ווייסט מען דאך די גאנצע הויז אלעס ווערט טמא, אלעס וואס ליגט אין די שטוב ווערט טמא, אלעס איז טמא. פארוואס? ווייל איך האב די מת אינעווייניג, איך האב א דאך העכער דעם, די מינוט וואס איך האב א דאך העכער דעם און איך האב א gap טפח צווישן די מת מיטן דאך, איז דאס אלעס איין דאך, ווערט אלעס ליגן יעצט אונטער די זעלבע אוהל, און אויב אזוי יעדע זאך וואס איז אינעווייניג ווערט טמא. יעצט א זאך וואס ליגט אויבן אינדרויסן אויפן דאך, דאס בלייבט טהור, ווייל די טומאה גייט נאר ביז צום דאך, אבער דורכן דאך דאס קען עס נישט גיין. די זעלבע זאך האבן מיר אויך געלערנט, אז איך האב א שטיקל האלץ, וואס איך לייג אויף דעם א ברעט, די ברעט איז ברייט א טפח, ס'איז לאנג א טפח, און ס'איז דא א gap צווישן דעם טומאה מיטן ברעט א טפח, קומט אויס מיין ברעט ווערט יעצט א דאך, איז יעדע זאך וואס ליגט פון אונטן ווערט טמא. דאס הייסט, איך האב לאמיר זאגן אויפן זייט, האב איך נאך א חפץ דארטן, איך האב נאך א כלי, וואס ליגט אונטער די זעלבע ברעט, כאטש וואס זיי רירן זיך נישט אן איינער דעם צווייטן, אבער היות ס'ליגט אונטער די זעלבע דאך, פארט די טומאה אריבער, און יעדע זאך וואס ליגט אונטער די שטיקל האלץ ווערט טמא. א זאך וואס ליגט אויבן אויפן ברעט, ווערט נישט טמא, ווייל די ברעט איז דא אזוי ווי א חציצה, אזוי ווי א דאך, קומט אויס די טומאה פונעם מת גייט ביז צום ברעט, אבער דורך דעם ברעט דאס קען עס נישט גיין, און פאר דעם זאכן וואס ליגן אויבן, דאס זענען טמא. וואס איז יעצט ווען א מענטש האט געמאכט די זעלבע זאך, אבער אנשטאט צו לייגן א שטיקל האלץ דארטן, האט ער זיך געמאכט א דאך פון leaves, פון מרור. די שאלה איז יעצט, איז די מרור א זאך וואס הייסט א דאך, דאס הייסט ס'מאכט א חציצה, און פארדעם זאלסטו וויסן זאכן וואס ליגן פון אויבן בלייבן טהור, זאכן וואס ליגן פון די זייטן זיי ווערן טמא? אדער זאג איך ניין, די leaves, דאס איז נישט קיין זאך וואס קען מיך מאכן א דאך. און די זעלבע שאלה האב איך אויך לגבי סוכות, ווי די גמרא גייט עס אויסשמועסן. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, איך נעם א שטיקל מרור, איך גיי נעמען איינע פון די פינף זאכן וואס חכמים האבן געזאגט אז יוצא בהן ידי חובתו בפסח, און איך גיי זיך מאכן א אוהל מיט דעם איבער מיין מת. איז די זאך וואס איך לייג דא אויף די מרור איז א ווייכע זאך. כרגע איז דאס נישט קיין זאך וואס איז מקבל טומאה. ס'איז נאכנישט ראוי לאכילה. ס'איז נאכנישט געווארן נאס. ס'הייסט ס'קען ווערן טמא, אבער די מצב וואס איז יעצט איז עס נאכנישט א זאך וואס ווערט טמא. און פאר דעם זאגט ער אזוי, אז איך גיי זיך צודעקן, איך גיי דאס לייגן איבער א מת, איז זאלסטו וויסן מביאין את הטומאה. מדאורייתא הייסט דאס א דאך, מדאורייתא הייסט עס איך האב דא געמאכט א דאך, און פאר דעם קומט יעצט אויס, יעדע זאך וואס ליגט אונטער דעם שטיקל מרור, אפילו ס'רירט נישט אן די מת, אבער וויבאלד ס'ליגט אונטער דעם, ס'איז אונטער די זעלבע דאך ווי די מת, ווערט עס גלייך טמא. און פאר דעם זאלסטו וויסן, מביאין את הטומאה. דאס הייסט מדאורייתא קוק איך עס טאקע אן ווי א אוהל, איך קוק עס אן ווי א דאך, און אויב אזוי ברענגט עס אריבער די טומאה. אויב אזוי א מינוט, לאמיר מאכן דעם חשבון. אויב טאקע זאג איך אז ס'גייט אריבער די טומאה, לכאו' וואלט עס אויך געדארפט אדורכגיין, אבער וואלט עס נישט געדארפט אדורכגיין. דאס הייסט אויב קוק איך עס אן טאקע ווי א געהעריגע דאך, איז פשט איז אז די טומאה גייט ביז צום דאך, אבער אדורך גייט עס נישט. און אויף דעם זאגט די גמרא, זאלסטו וויסן, אבער מדרבנן זענען זיי געקומען און האבן געזאגט, ואין חוצצין בפני הטומאה. כאטשיג וואס יעצט האב איך דיר געזאגט מדאורייתא אז מביאין את הטומאה, דאס הייסט איך קוק עס אן ווי א דאך. זענען געקומען רבנן האבן מחמיר געווען און האבן געזאגט, זאלסטו וויסן אז דו לייגסט א זאך פון אויבן, פון העכער דעם, אקעגן די מת פון אונטן, כאטשיג וואס בעצם וואלט עס געדארפט זיין א דאך און אויב אזוי וואלט עס געדארפט סטאפן די טומאה, זאג איך דיר ניין, אז ואין חוצצין בפני הטומאה, זענען געקומען רבנן האבן געזאגט, מיר זענען מחמיר, און מען קוקט עס נישט אן א דאך לגבי דעם, און די טומאה גייט אדורך, און זאכן פון אויבן גייען ווערן טמא. און נאך א דין, ופסולין בסוכה משום אויר. און אויף דעם לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה. א מענטש וואס האט זיך געמאכט א פיינע כשר'ע סוכה, כשר'ע דריי ווענט, די גאנצע סוכה געלייגט מיט נארמאלע כשר'ע סכך, אוודאי דאס פיין, אלעס איז גוט און וואויל. וואס איז אבער לאמיר זאגן אויף די גאנצע לענג פון די גאנצע ברייט פון די סוכה אינמיטן האט ער זיך געמאכט דארטן סכך פסול ער האט אראפגעלייגט דארטן א מעטל מעטל האט ער געלייגט אינמיטן אינמיטן האט ער מעטל דאס הייסט פון ביידע זייטן ליגן סכך אינמיטן ליגט מעטל איז וויפיל דארף די מעטל זיין אויף צו מאכן א פראבלעם פאר די סוכה די מעטל איז דאך אוודאי נישט קיין סכך כשר איז די הלכה איז ד' טפחים איינמאל ס'איז ברייט ד' טפחים אינמיטן האב איך יעצט א פראבלעם מיט מיין סוכה. די זעלבע זאך איז אויך א מענטש וואס האט א כשר'ע סוכה, נאר האט נישט גענוג סכך, איז פון די וואנט האט ער א שטיקל gap וואס דארטן האט ער געלייגט עפעס סתם א סכך פסול, און שפעטער הייבט זיך אן כשר'ע סכך. וויפיל סכך פסול קען איך האבן ביי די עק, דאס הייסט ממש לעבן מיין וואנט, וויפיל סכך פסול קען איך האבן דארטן ווען ס'הייבט מיר אן צו מאכן א פראבלעם? איז די הלכה ד' אמות. איז לכאורה וואלט דא געדארפט זיין אזוי, ווען איך קום נעמען מיין סוכה, און איך לייג זיך אינמיטן איך האב נישט גענוג סכך, נעם איך זיך לעטעס, איך נעם זיך מרור און איך לייג עס ארויף אויף מיין סוכה דאך. איז די לעטעס איז דאך אוודאי סכך פסול. פארוואס איז עס סכך פסול? ווייל כאטשיג די מינוט איז דאס נישט קיין זאך וואס איז טמא, אבער וויבאלד ס'איז א זאך וואס קען ווערן נטמא די מינוט וואס ס'ווערט נאס, הייסט עס שוין מער נישט קיין סכך כשר. און ממילא, לכאורה, ווען דו פרעגסט מיך יעצט, אז איך לייג אראפ דא לעטעס אינמיטן מיין סוכה ווייל איך האב נישט גענוג סכך, ווי פיל דארף איך האבן פון דעם כדי ס'זאל מיר ווערן א פראבלעם מיט מיין סוכה? לכאורה אזוי ווי א שטיקל מעטל, פיר טפחים. און אויף דעם זענען געקומען רבנן האבן געזאגט ניין. הגם דו האסט דא אריינגעלייגט א דבר פסול, קוק איך עס נישט אן ווי דו האסט אריינגעלייגט דא א דבר פסול. איך קוק עס אן כאילו דו האסט געלאזט א gap, כאילו עס איז לופט, כאילו עס ליגט גארנישט דא. ווייל ביי לופט איז דא א חומרא אז אויב האב איך א gap פון דריי טפחים, מאכט מיר שוין די דריי טפחים א פראבלעם פאר מיין סוכה. קומט אויס אזוי, ביי דבר פסול וואלט נאר פיר טפחים געווען א פראבלעם, ביי לופט איז גלייך די פראבלעם שוין ביי דריי טפחים. זענען געקומען רבנן און זיי האבן געזאגט, די לעטעס וואס דו לייגסט דא, קוקן מיר נישט אן ווי א דבר פסול און פאר דעם געב איך דיר פיר טפחים, איך געב דיך נאר דריי טפחים אזוי ווי לופט. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט מאי טעמא, וואס איז די סיבה פאר די צוויי חומרות? די צוויי חומרות איז געווען ערשטנס אז די לעטעס, די מרור, לאזט אדורך די טומאה, זאכן וואס ליגן פון אויבן ווערן טמא, די צווייטע פאקט אז איך קוק עס אן ווי לופט, איך קוק עס נישט אן ווי א דבר פסול, אויף דעם פרעגט די גמרא מאי טעמא. און אויף דעם ענטפערט די גמרא כיוון דלכי יבשי פרחי ונפלי, וויבאלד רבנן האבן געוואוסט אז די לעטעס ווערט זיך אויסגעטריקנט, עס shrivels up, די גאנצע זאך העט אראפפאלן, און אויב אזוי כמאן דלית ניהו דמי, קוקט מען שוין יעצט לכתחילה, אפילו עס ליגט נאך דארטן יעצט, קוק איך עס אן כמאן דליתא דמי, כאילו עס איז מער נישט דא בכלל. און אויב אזוי לאמיר צוריק גיין צו די טומאה. אויב האב איך דאס גענוצט אלס דאך, מדאורייתא ליגט דא טאקע עפעס א זאך וואס מאכט א דאך און פאר דעם זאלסטו וויסן בין איך מחמיר, יעדע זאך פון אונטן אלעס ווערט טמא, מביא את הטומאה. זענען געקומען רבנן אבער מיר זענען אויך מחמיר, און מ'קוקט כאילו עס איז נישט דא, און אויב אזוי גייט די טומאה אדורך, און זאכן וואס ליגן פון אויבן ווערן טמא. און די זעלבע זאך איז אויך ווען איך גיי עס נוצן פאר מיין סכך, כאטשיג יעצט ליגט טאקע דארטן א דבר פסול, אבער וויבאלד למעשה באלד עט עס זיך אויסטריקענען, די גאנצע זאך עט צוזאמקומען און ס'עט אראפפאלן, קוק איך שוין יעצט כאילו עס נישט דא דארטן, איז עס כאילו יעצט איז דא דארטן סתם א שטיקל לופט א gap מיט גארנישט נישט קיין סכך פסול און נישט קיין סכך כשר, אויב אזוי זאלסטו וויסן ווען ווערט עס פסול, ביי דריי טפחים. און דאס איז געווען די חומרא, וויבאלד דלכי יבשי פרחי ונפלי, קוקט מען עס אן כמאן דלית ניהו דמי כאילו עס איז בכלל נישט מער דארטן. זאגט די גמרא ווייטער, ואמר רב אבא אמר רב הונא, הבוצר לגת אין לו ידות. לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה אויף קלאר צו פארשטיין וואס טוט זיך דא. א מענטש וואס גייט זיך שניידן טרויבן, ווען ער שניידט די טרויבן, שניידט ער צוויי זאכן, ער האט זיך די פרוכט אליינס די טרויבן, חוץ דעם שניידט ער דעם שטיקל האלץ וואס האלט די טרויבן. יעצט ווען איך שנייד מיינע טרויבן ווייל איך וויל עס עסן, האב איך א אינטערעסע אין ביידעס, סיי איך וויל האבן די פרוכט, סיי איך וויל האבן דעם שטיקל האלץ ווייל דאס האלט צוזאם א פרוכט, אזוי קען איך עס ארומנעמען, אזוי קען איך עס פארקויפן, אזוי קען איך עס עסן, דאס הייסט איך בין אינטערעסירט אין ביידע זאכן. קוק איך אן די שטיקל האלץ ווי א יד, א יד, א האנט, פאר מיינע טרויבן, זיי האבן א שייכות צוזאמען, איך בין אינטערעסירט אין ביידע, און פאר דעם זאלסטו וויסן אז מיינע ידות ווערן טמא, automatically ווערט מיין גאנצע פרוכט טמא אויכעט, זיי זענען connected, זיי האבן איין שייכות צוזאמען. קומט רב אבא און זאגט בשם רב הונא, אויב אבער איז מיין אינטערעסע, איך וויל גיין מאכן וויין דערפון, דאס הייסט איך בין נישט אינטערעסירט דאס צו עסן, און פארקערט די האלץ דא שטערט מיר נאר, ווי די גמרא וועט שפעטער מסביר זיין, פארקערט אז איך גיי האבן העלצלעך אין מיין וויין אינעווייניג, זאפט עס אויף א חלק פונעם וויין, איך האב א הפסד פון דעם, דאס הייסט פארקערט איך בין בכלל נישט אינטערעסירט אין מיינע העלצלעך דא. אויף דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, אין לו ידות. וויבאלד דו ביסט דיך נאר אינטערעסירט אין די פרוכט, און פארקערט נישט אין דעם שטיקל האלץ, זאג איך דיר אין לו ידות, זיי האבן נישט קיין שייכות צוזאמען, און פאר דעם אז דיין האלץ וועט ווערן טמא, האט עס נישט קיין שום עפעקט נישט אויפן פרוכט אליינס. דאס איז דער חידוש וואס רבי אבא זאגט אונז בשם רב הונא. זאגט די גמרא ווייטער, ורב מנשיא בר גדא אמר רב הונא, רב מנשיא בר גדא איז געקומען זאגן א מימרא בשם רב הונא, און ער רעדט פון א ענליכן פאל, און ער זאגט, הקוצר לסכך אין לו ידות. און לאמיר עס ווייטער בעסער מסביר זיין. א מענטש וואס גייט אריין אין זיין פעלד און ער שניידט זיך זיינע תבואה, לאמיר זאגן ער שניידט זיך ווייצן, איז בעצם די ווייצן געמאכט פון דריי חלקים, איך האב די אונטערשטע חלק, מיין שטרוי. שפעטער האב איך די ידות דאס וואס האלט מיינע קערנדלעך, און שפעטער האב איך מיינע קערנדלעך. איז דער מענטש וואס גייט דא נעמען זיין תבואה ווייל ער וויל גיין מאכן מעהל דערפון, ער וויל עס עסן, איז אוודאי איז ער זייער אינטערעסירט פון אויבן די קערנדלעך, כדי די קערנדלעך זאל זיך האלטן, דארף ער דאך האבן די ידות, קומט אויס אז די ידות מיטן קערנדל זענען איינס, איז אויב די ידות ווערן טמא, ווערט די קערנדל אויכעט אויך טמא. יעצט וואס איז אבער ווען ער קומט נישט דא צו שניידן תבואה ווייל ער וויל עס גיין עסן, ער וויל גיין נוצן זיין תבואה פאר סוכה, איך דארף דאך האבן סכך. תבואה, ווייצן, איז דאך א זאך וואס וואקסט פון דער ערד, ס'איז נישט א זאך וואס ווערט טמא, לאמיר דאס גיין נוצן פארן סכך. איז בעצם לאמיר דאס קלאר פארשטיין, די אונטערשטע חלק די שטרוי, דאס ביסטו גערעכט, דאס קענסטו גיין נוצן פאר דיין סוכה. די אויבערשטע חלק די קערנדל, קענסטו נישט נוצן פאר דיין סוכה, ס'איז עסן. די שאלה איז נאר, וואס איז יעצט די רילעישאנשיפ צווישן די ידות מיטן קערנדל? קען זיין היות דער מענטש דא, וויבאלד דו ביסט דיך נישט אינטערעסירט אין דעם קערנדל פון אויבן, זאג איך okay דו האסט נישט קיין ידות, אדער זאג איך ניין למעשה איז דאך דא דארטן פארט קערנדלעך. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, זאגט ר' מנשה בר גדיא, וויבאלד דו שניידסט דיך דא צו גיין מאכן סכך, האסט נישט קיין שום אינטערעסע אויבן פון די קערנדלעך, קומט דאך אויס אז ס'נישט דא דא קיין ידות, ווייל איך וויל בכלל נישט האבן מיין קערנדלעך פון אויבן, פארקערט, אין א וועג שטערן מיך מיין קערנדל, וויבאלד ווען איך גיי מאכן א סוכה, האב איך יעצט א זאך וואס איז פסול פאר סכך, מוז איך אכטונג געבן אז איך האב מער כשר'ע סכך ווי פסול'ע סכך. קומט דאך אויס וויבאלד דו ביסט בכלל נישט אינטערעסירט אין דיין קערנדלעך, זאג איך דיר זאלסטו וויסן אין לו ידות, קען איך דאס נוצן פאר מיין סכך, און קיין ידות איז נישט דא דא, ווייל די גאנצע קערנדל עסן איז גארנישט, איך בין נישט אינטערעסירט אין דעם. און פאר דעם זאגט ער, דאס איז דער חידוש געווען וואס רב הונא האט געזאגט, אז הקוצר, איינער וואס שניידט דא לשם סכך, אין לו ידות. און אויף דעם שמועסט די גמרא אויס, זאגט די גמרא אזוי, מאן דאמר קוצר, ר' מנשה בר גדיא וואס ער רעדט פון קוצר, וואס האט ער האלטן לגבי די וויין, איך שנייד די טרויבן צו מאכן וויין, וואס האלט ער לגבי דעם? און אויף דעם זאגט די גמרא דאס איז זייער פשוט, כל שכן בוצר דלא ניחא ליה, דנמצאי לחמריה. ער האט דאך אוודאי האלטן, מה דאך דא וואס ער זאגט איך גיי מאכן א סוכה, איך בין נישט אינטערעסירט אין מיין קערנדלעך, זאג איך דיר אין לו ידות, איז אוודאי ווען איך קום גיין מאכן וויין, וואס מיינע העלצלעך שטערן מיך דארטן, פארקערט איך קען עס נישט האבן דארטן, איז אוודאי און אוודאי צו האלטן אין לו ידות, אויף דעם נישט דא וואס צו רעדן. דאס הייסט, קומט אויס, ר' מנשה בר גדיא האט האלטן סיי ווען דו שניידסט צו גיין מאכן סכך, סיי ווען דו גייסט דא מאכן וויין דערפון, קיינמאל, זאלסטו וויסן, אייביג די הלכה איז, אין לו ידות. אבער לאמיר צוריק גיין צו רבי אבא, מאן דאמר בוצר אין לו ידות, אבער רבי אבא וואס ער האט נאר גערעדט פון די טרויבן, וואס דארטן זאג איך דיר אין לו ידות, ווייל ס'איז מיר ממש אינעם וועג, פארקערט איך קען נישט האבן די העלצלעך דארטן, ס'זאפט מיר אויף א חלק פון די וויין, איך האב א הפסד, דווקא דארטן וועט ער זאגן אז אין לו ידות, אבל קוצר יש לו ידות, אבער ביי קוצר זאלסטו וויסן וועט ער האלטן אז יש לו ידות. איי ער איז דאך נישט אינטערעסירט אין די קערנדלעך, ער וויל דאך האבן סכך דא. אויף דעם זאגט רבי אבא ניין, דניחא ליה דליסכך בהו כי היכי דלא ליבדרן. ביסט גערעכט דו מוזט טאקע אכטונג געבן אז דו זאלסט האבן מער כשר'ע סכך ווי פסול'ע סכך, אבער סוף כל סוף ביסטו זייער צופרידן אז דיינע קערנדלעך זענען דארטן, ווייל דיינע קערנדלעך געבן אביסל weight צו דיין שטרוי, און פאר דעם בלייבט עס ליגן אויפן סוכה. דאס הייסט דו ביסט אינטערעסירט אין די קערנדלעך? אה דו ביסט אינטערעסירט אין קערנדלעך, אויב אזוי די מינוט דו ביסט אינטערעסירט אין קערנדלעך איז דא ידות צו דעם. תוספות ברענגט נאך א פשט, אז ס'איז אים געשמאק עס זאל זיין די קערנדלעך דארט צוזאמען, וויבאלד דורך דעם נאך סוכות וועט עס קענען אויפהייבן לייכט אזוי. איז על כל פנים, זאגט רבי אבא, וויבאלד לגבי די קערנדלעך האב איך יא אינטערעסע דארטן, איז פאר דעם וואס קומט אויס, ווען איינער זאל נאר זיין קוצר לסכך, זאג איך דיר זאלסטו וויסן, יש לו ידות. קומט אויס מיר האבן דא א מחלוקת צווישן רבי אבא מיט רבי מנשיא, ווען א מענטש זאל שניידן דא תבואה, האב איך סכך? לגבי פאר סכך, האב איך ידות אדער האב איך נישט קיין ידות? רבי אבא געהאלטן יש לו ידות, מה שאין כן רבי מנשיא בר גדיא געהאלטן אין לו ידות. און אויף דעם וויל די גמרא זאגן יעצט, נימא דרבי מנשיא בר גדיא תנאי היא לכאורה דאס איז א מחלוקת תנאים, צו איך זאג יש לו ידות אדער אין לו ידות ווען איך זאל דא שניידן תבואה פאר סכך, לכאורה דאס איז א מחלוקת תנאים. דתניא מיר האבן געלערנט אין א משנה, סוכי תאנים ובהן תאנים. א מענטש האט צווייגלעך פון פייגן און אויף דעם ליגן פייגן אויכעט. אדער, פחילין ובהן ענבים, אדער כ'האב מיינע שטיקלעך העלצער פון מיין וויינגארטן און אויף דעם האב איך נאך טרויבן. אדער קשין ובהן שיבולים, אדער כ'האב דא מיין שטרוי און אויבן נאך דא די קערנדלעך, אדער מכבדות ובהן תמרים, אדער כ'האב מיין palm trees, איך האב דארטן שיינע בלעטלעך, און אויף דעם ליגן נאך תמרים אויף דעם. איז די הלכה איז כולן אם פסולת מרובה על האוכלין כשרה, ואם לאו פסולה. אז דו ווילסט גיין נוצן איינע פון די בלעטלעך צו גיין מאכן דא א סכך, איז די הלכה זייער פשוט, דו מאך זיכער אז דו האסט מער בלעטלעך ווי די אוכלין. די אוכלין איז דאך א זאך וואס איך קען נישט נוצן, די בלעטלעך איז א זאך וואס איך קען יא נוצן, איז אז דו ווילסט עס גיין נוצן פאר סכך, מאך זיכער דו האסט מער בלעטער מער ווי די עסן אליינס. ואם לאו פסולה. אויב אבער דו האסט עס נישט, דעמאלטס איז עס פסול. דאס איז געווען שיטת תנא קמא. אחרים אומרים אנדערע זאגן ניין, עד שיהא קשין מרובין, על הידות ועל האוכלין. נישט גענוג אז דו זאלסט האבן מער בלעטער ווי נאר די פרוכט אליינס, דו מוזט מאכן זיכער דו האסט מער בלעטער מער ווי די ידות, plus אויכעט די פרוכט אליינס אויכעט. און אויף דעם זאג איך דיר איין מינוט, ווי קומען אריין ידות דא? דער מענטש האט דא בלעטלעך וואס ער וויל גיין נוצן פאר סכך. זאגט ער מיר מאך זיכער דו האסט מער בלעטלעך מער ווי די ידות און די פרוכט אויכעט. איין מינוט ווי קומט די ידות אריין? איז לכאורה מאי לאו בהא קמיפלגי. לכאורה די מחלוקת צווישן תנא קמא מיט אחרים איז אונזער מחלוקת וואס מען האט דא געהאט צווישן רבי אבא מיט רבי מנשה בר גדא. דמר סבר יש להן ידות. אחרים וואס זיי האבן געהאלטן, דו מוזט מאכן זיכער דו האסט מער ווי די ידות און די פרוכט אויכעט. ווייל זיי האבן געהאלטן אז דו שניידסט צו גיין מאכן סכך, האב איך אויף איינמאל ידות, איך בין אינטערעסירט אין מיין פרוכט סוף כל סוף, און אויב אזוי האב איך ידות, מוזטו מאכן זיכער דיינע בלעטלעך זענען מער ווי די ידות און די פרוכט אויכעט. און אויב אזוי, שטימט עס זייער גוט מיט רבי אבא. ומר סבר אין להן ידות, מה שאין כן תנא קמא געהאלטן, אין להן ידות, אויב האב איך נישט קיין ידות, מוז איך נישט מאכן זיכער מיינע בלעטלעך זענען מער ווי די ידות און די פרוכט, ניין נאר די פרוכט אליינס איז גענוג, ווייל ידות איז בכלל נישט דא דא. קומט אויס, די מחלוקת צווישן תנא קמא מיט אחרים איז לכאורה די זעלבע מחלוקת וואס מען געהאט צווישן רבי אבא מיט רבי מנשה בר גדא, רבי אבא האט האלטן אזוי ווי אחרים און פארדעם זאגן זיי טאקע זאלסטו וויסן יש לו ידות, מוזטו מאכן זיכער דיינע בלעטלעך זענען מער ווי די ידות אין די פרוכט. מה שאין כן ר' מנשה בר גדא ער געהאלטן אזוי ווי תנא קמא אז אין לו ידות, און אויב אזוי דארף איך נאר מאכן זיכער איך האב מער די בלעטלעך מער ווי די פרוכט אליינס, אבער ווי די ידות, מאן דכר שמיה. און אויף דעם זאגט די גמרא, בעצם ביסטו גערעכט, און לרבי אבא ודאי תנאי היא לפי רבי אבא, וואס ער האלט דאך אז קוצר לסכך איז יש לו ידות, שטימט עס טאקע זייער גוט מיט אחרים, אבער איך האב נישט קיין שום וועג אויף מסביר צו זיין אז תנא קמא זאל אויך האלטן אזוי, און אוודאי האלט תנא קמא אז אין לו ידות, און איך האב נישט קיין שום וועג אויף צו זאגן okay תנא קמא האלט אויך ווי דיך, ניין, מוז זיין ס'איז טאקע מחלוקת תנאים, און איך זאג טאקע תנאי היא. נאר זאגט די גמרא לר' מנשה בר גדא מי לימא תנאי היא, אבער לפי ר' מנשה בר גדא איז דאס טאקע א מחלוקת תנאים, אדער איז דא עפעס א וועג וואס איך קען דא זאגן ס'איז בכלל נישט קיין מחלוקת תנאים און זיי קריגן זיך אין א צווייטע זאך. און אויף דעם זאגט די גמרא, אמר לך ר' מנשה, ביסטו גערעכט, זאלסטו וויסן דאס איז נישט די מחלוקת תנאים וואס אונז האבן מיר דא, די מחלוקת וואס איך האב דא מיט רבי אבא, נישט דאס איז די מחלוקת תנאים. און ער זאגט אזוי, דכולי עלמא סברי הקוצר לסכך אין לו ידות. אין אמת'ן אריין, יעדער איינער איז מסכים צו מיך, ווען איך זאל שניידן תבואה, איך זאל שניידן דווקא וויל איך ווייל איך וויל האבן סכך, אין לו ידות. איי אויב אזוי דארף איך יעצט מסביר זיין פארוואס האלטן אחרים פון די בלעטלעך דארף איך האבן כדי זיכער מאכן מער ווי די ידות און מער ווי די פרוכט אויכעט. אבער הכא במאי עסקינן כגון שקצצן לאכילה ונמלך עליהן לסיכוך. די מחלוקת צווישן תנא מיט אחרים איז נישט אין א classical פאל. אין א classical פאל אויב קום איך לכתחילה שניידן לשם סכך זאג איך דיר אין לו ידות און מען דארף נאר האבן מער ווי די פרוכט אליינס. אבער דא רעדט זיך אין א פאל וואס ער האט עס געשניטן לכתחילה פאר זיך צו עסן. די מינוט וואס זיין כוונה איז געווען פאר זיך צו עסן, זאג איך דיר יש לו ידות. אה, דו ווילסט עס עסן, ביסט אינטערעסירט אין דעם. און פאר דעם, יעצט נאכדעם וואס איך בין חוזר, און איך זאג ניין ווייסט וואס איך וויל עס ענדערש האבן פאר די סכך, קומט דאך אויס איך האב דא חוזר געווען פונעם עסן, און איך וויל עס נוצן פאר'ן סכך. און אויף דעם, דאס איז געווען די שאלה דא צווישן תנא קמא מיט אחרים, די נמלך, טוישט זיך יעצט אלעס אויף איינמאל? טוישט זיך עס צוריק, okay עס איז נאר פאר סכך און אין לו ידות, אדער וויבאלד ס'איז געווען איינמאל ידות אויף דעם, בלייבט ידות פאר אייביג? אחרים האבן געהאלטן, די מינוט וואס דו ביסט נמלך, העלפט עס גארנישט, ידות איז געווען דא, אויב אזוי מוזטו מאכן זיכער, דו האסט מער ווי די ידות אין די פרוכט אויכעט. מה שאין כן תנא קמא האלט ניין, ס'איז מיר גענוג אז דו האסט מער ווי די פרוכט אליינס. איי ידות? יא, בשעת ווען עס איז געמאכט לאכילה, דעמאלטס איז געווען ידות. אבער יעצט וואס דאס נמלך געווען, האב איך פארלוירן די ידות, מוז איך מער נישט מאכן זיכער אז איך האב מער ווי די פרוכט אין די ידות, נאר מער ווי די פרוכט אליינס, דאס איז מיר גענוג. קומט אויס, זאגט ר' מנשה בר גדא, דו האסט מיר געוואלט זאגן דאס איז א מחלוקת תנאים? זאג איך דיר ניין. לעולם יעדער איינער איז מסכים צו מיך אז אין לו ידות. איי א הסבר פאר תנא קמא, ווייל תנא קמא האלט די נמלך אליינס העט גארנישט העלפן. מה שאין כן פאר אחרים, אחרים העט האלטן אז די נמלך העט גארנישט העלפן. מה שאין כן תנא קמא האלט ניין, נמלך העלפט יא, די מינוט איז עס נמלך, דארף איך נישט האבן נאר מער ווי די פרוכט און נישט מער ווי די ידות. איי לאמיר פרובירן מאכן די זעלבע זאך לפי רבי אבא, לאמיר זאגן די זעלבע זאך, לעולם יעדער איינער האלט יש לו ידות. די מחלוקת צווישן תנא קמא מיט אחרים געווען א פאל פון נמלך. איז לאמיר עס פרובירן אויסצוארבעטן. איז קוצר לסכך זאג איך יש לו ידות, פארשטיי איך זייער גוט אחרים וואס זיי האבן געהאלטן אז איך דארף האבן מער ווי די ידות און די פרוכט, ווייל איך זאג דאך יש לו ידות. אבער געב מיר צו א הסבר פאר תנא קמא, פארוואס זאל תנא קמא האלטן איך דארף נאר האבן מער ווי די פירות נישט ווי די ידות? אויב האלט ער אויך אז יש לו ידות, איז נמלך דאך נישט קיין סיבה אויף צו זאגן אה, איך האב פארלוירן יעצט די ידות. פארקערט, מה דאך לכתחילה זאג איך יש לו ידות, אוודאי אין א פאל פון נמלך זאג איך ידות. און פאר דעם זאגט די גמרא לפי אים, לפי רבי אבא האב איך נישט קיין שום וועג אויף מסביר צו זיין די מחלוקת, מוז זיין טאקע ס'א מחלוקת תנאים. מה שאין כן לפי ר' מנשה בר גדיא, קען איך זאגן ניין, די מחלוקת דאס איז נישט קיין מחלוקת, יעדער איינער האלט אז יש לו ידות, די שאלה איז דארט צו נמלך העלפט צו נישט. אחרים זאגן ניין, נמלך העלפט נישט, מה שאין כן תנא קמא זאגט יא, נמלך העלפט דיך.